Hello friends, my name is Lalita Berua, Assistant Professor in English from RD Girls College, Bharatpur. Today we will study the poem Daffodils. This poem is written by William Wordsworth, the great romantic poet. Before beginning the poem, let's have a little introduction about the poet. Who was William Wordsworth? William Wordsworth was born at Cockermouth in Cumberland on April 7th in 1770s. His father's name was John Wordsworth and his mother's name was Anne Wordsworth. In 1798, he published, along with Samuel Taylor Coleridge, the great book Lyrical Ballad. This is a collaborative collection by William Wordsworth and Samuel Taylor Coleridge. It was first published in 1798 anonymously. The majority of the poems were contributed by Wordsworth. Among those, the poem's name were Lines Composed a Few Miles Above Tintern Abbey, The Thorn, The Idiot Boy, and Coleridge's Pain, the four most famous being The Rime of the Ancient Mariner. He provided an additional poem for the second two-volume edition, but only Wordsworth's name featured on the title page. Wordsworth wrote the entire second volume and also a prose preface containing theories. For example, he explained this preference for subjects drawn from low and rustic life and argued that poetry should be written in the language of ordinary people, a feature ridiculed by contemporary critics. He died in 1850. Let's start the poem Daffodils. It is a lyric and it is a romantic poem. The poet says that I wandered lonely as a cloud that floats on high o'er vales and hills, when all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils, beside the lake, beneath the trees, fluttering and dancing in the breeze. Once the poet was aimlessly wandering by the side of a lake, in his solitary idle drifting. He could be compared to a cloud floating in the sky over the hills and valley. All at once he caught sight of a large number of golden daffodils growing under the trees on the bank of the lake. A light breeze was blowing and the daffodils fluttered and danced merrily in the breeze. The poet says that वो कवि कहता है कि I wandered lonely as a cloud. वो अपनी तुलना एक बादल से करता है और कहता है कि मैं एक बादल की तरह बिल्कुल एकांत में अकेला घूम रहा था. दैट फ्लोट्स ऑन हाई ओवर वेल्स एंड हिल्स, जैसे कि एक बादल बहुत ऊंची पहाड़ियों पे और घाटियों के ऊपर अकेला मंडराता रहता है, उसी प्रकार मैं घाटियों और पहाड़ियों पे घूम रहा था. व्हेन ऑल एट वंस आई सा ए क्राउड, ए होस्ट ऑफ गोल्डन डैफोडिल्स. व्हेन ऑल एट वंस, तभी सडनली अचानक से, आई सा ए क्राउड ऑफ होस्ट, मैंने एक भीड़ देखी या बहुत सारे फ्लावर्स देखे गोल्डन कलर के, और उन फ्लावर्स का नाम है डैफोडिल्स. बिसाइड द लेक, बीनीथ द ट्रीज, फ्लटरिंग एंड डांसिंग इन द ब्रीज. और वो फ्लावर्स पोइट ने कहाँ देखे? बिसाइड द लेक, एक झील के किनारे, बीनीथ द ट्रीज, पेड़ों के नीचे, फ्लटरिंग एंड डांसिंग इन द ब्रीज. और फ्लावर्स क्या कर रहे हैं? फ्लटर कर रहे हैं, हिल रहे हैं, डांस कर रहे हैं ब्रीज में, हवा में. जो ठंडी हवा घाटियों में बहती है, झील के किनारे उगे हुए वो फ्लावर्स उन हवा में लहराते हुए डांस कर रहे हैं. कंटिन्यूस एज द स्टार्स दैट शाइन्स एंड ट्विंकल ऑन द मिल्की वे, they stretched in never-ending line along the margin of a bay. 10,000 saw I at a glance, tossing their head in sprightly dance. The daffodils grew along the bank of the lake in a line that stretched as far as the poet's eyes could see. They looked like a continuous line of stars shining in the Milky Way. They were so numerous that the poet imagined he could have seen at last
at least 10,000 of them at a glance. They were tossing their heads in a merry dance. The poet says, कवि कहता है कि continuous as the stars that shines and twinkles on the Milky Way, they stretched in never-ending line along the margin of a bay. कि continuous as the stars, जिस प्रकार जो stars होते हैं, जो तारे होते हैं आसमान में, that shines and twinkle on the Milky Way, जो कि आकाश गंगा में चमकते हैं, along the margin of a bay, 10,000 saw I at a glance. उसी प्रकार लगभग हजारों की संख्या में, लगभग 10,000 की संख्या में मैंने एक ही दृष्टि में उस खाड़ी के बगल में इतने सारे नाचते हुए फूलों को देखा. टूजिंग देयर हेड्स इन स्प्राइटली डांस, जो कि अपने सिरों को हिला रहे थे, स्प्राइटली डांस, और डांस कर रहे थे. ऐसे प्रतीत हो रहा था कि जैसे हवा में वो फूल लहराने की वजह से जैसे कि बहुत ही उन्मादित होके डांस कर रहे हैं. द वेव्स बिसाइड देम डांस्ड बट दे outdid the sparkling wave in glee. A poet could not but be gay in such a jocund company. I gazed and gazed, but little thought what wealth the soul to me had brought. The waves beside them danced. The poet says that in the lake the waves were dancing as well. But the daffodils excelled the dancing wave in their happiness. It was quite natural for a poet to feel happy in such a delightful company. The beautiful sight filled him with an ecstasy of delight, and he kept gazing at the flower for a long time, literally sipping their beauty. At that time, he did not, however, realize how valuable this scene would prove to him in the years to come. कवि कहता है कि जो वेव्स हैं, जो लहरें हैं, वो भी झील के किनारे या झील के अंदर डांस कर रही थी उन्मादित होके. बट दे आउट डिड द स्पार्कलिंग वेव इन ग्ली. लेकिन जो डांस था, जो डैफोडिल्स का डांस था, जो कि वो ब्रीज के कारण लहरा रहे थे, उन्होंने उस चमकती हुई लहरों को भी एकदम से आउट डिड कर दिया. कवि कहना चाहता है कि उन लहराती हुई लहरों के सामने जो फ्लावर्स है वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर और खूबसूरत लग रही थी कि वो लहरें भी उनके सामने तुच्छ प्रतीत हो रही थी. ए पोइट कुड नॉट बट बी गे इन सच ए जोकन कंपनी. और एक कवि अगर ऐसा एक नज़ारा देखता है, एक ऐसा सुंदर और खूबसूरत भव्य नज़ारा वो देखता है फूलों को डांस करते हुए, तो इस प्रकार की कंपनी में वो कुछ नहीं कर सकता सिवाय सिर्फ और सिर्फ खुश होने के अलावा. I gazed and gazed, but little thought what wealth the soul to me had brought. I gazed, मैं लगातार देखता रहा, and gazed, निहारता रहा, but little thought, लेकिन मैं बहुत कम कल्पना कर पा रहा था या सोच पा रहा था कि what wealth the soul to me had brought, कि जो ये नज़ारा है, जो ये दृश्य है, जिसने इतना आनंदित मुझे कर दिया है, वो मेरे लिए एक बहुत ही बड़ा खजाना है. For oft when on my couch I lie, in vacant or in pensive mood, they flash upon that inward eye, which is the bliss of solitude, and then my heart with pleasure fills, and dance with the daffodils. For oft, कई बार प्राय ऐसा होता है, when on my couch I lie, in vacant or in pensive mood. Whenever the poet lays on his couch in a sad or reflective mood, the daffodils would flash in his imagination. In a side remark, he acknowledges that one of the greatest blessings that solitude can offer is that all distractions being absent, old memories can be easily and vividly revived. The memory of the daffodils would immediately fill his heart with pleasure, and he would begin to dance along with the flowers. When on my couch I lie, जब कभी मैं अपने काउच पे या सोफे पे लेटा रहता हूँ, इन वेकेंट और इन पेंसिव मूड, या तो चिंताग्रस्त अवस्था में या फिर खाली, दे फ्लैश अपॉन दैट इनवर्ड आई विच इज़ द ब्लिस ऑफ सॉलिट्यूड. जो दृश्य है डैफोडिल्स का, वो अचानक से मेरी नज़रों के सामने उभर आता है, विच इज़ द ब्लिस ऑफ सॉलिट्यूड,
जो कि सॉलिट्यूड या एकांतपन का सबसे सुंदर खूबसूरत एक आशीर्वाद है मेरे लिए। एंड देन माई हार्ट विद प्लीजर फिल्स एंड डांस विद द डैफोडिल्स। और तब मेरा जो हृदय है वो खुशी से भर जाता है एंड डांस विद द डैफोडिल्स, और उन डैफोडिल्स के साथ नृत्य करने लग जाता है, उसी प्रकार जैसे कि उस ब्रिज में डैफोडिल्स डांस कर रहे थे। थैंक यू।